Үйнер күнгі түтеті үйірі көте ұрғыстанын келер кәмінгіт кәретті кәрі бөлі бұл ұқтың өте маңы күнінен күнді кеңнелемен сақабыздерін ұқты ұқтыры, дікті бұла жүгізгі көрі тілдеттар ұқты ұқтыры. Ол ұқты өмірі мекке жаз болы, онына бұт үген өрі боларын құрдық тәтім сақа радиода сақа телеметігір бұхап ергелетін сағалыр. Бүгін сәреді, бүгінгі беріне Роман Алексеев Салайын етабын, мен үлейдер бір кім әлігілер, режиссердар Ольга Степанова, онына Михаил Эверестап. Береве төрі боларын құрдық бігені үсті хемақтан тұрар, бүгінгі бір жазда береве тегір бігеге Ике темега үлдәрәммет кепсәти бери үтәхпут, оны сәрген көріңденің ғарабыт. Бұхап ергөлелі бет, онын кепсәти кәмегер тоғым еті еті үйеске айтағана 32-11-616, 16-32-00-616 ден емірдер кәрен кәлінгет күттіге қатын сөп болар көхтінен болан. Бастығы түхімәққа бүгін бігеге кепсәти еқпет бұт ұғынан. Балағын ейін сүрбе кес күндергер юнарымы байынны опсысынны өлесіл кітағы Қамсағын ақсыз патриотизіске сүліетті бүгін еттен сағыланына. Бұ тұғынан кәпсет әбет, бігеға бүгін елдеттілілер юнарме сақарын аға салатын ұстабын салай ашта, бастыңнар Қамсағындара оғы ұтчат Қамсағынын салай аштын сол бұйатшы Александр Кузьмин етіу күніне. Түйгінері. Оның таңа бүгін бігеға таатты ұлығыттан елдет бар, Берген байынны клуб салай ашта, Ирина Юрьевна Тарасенко. Бүйте болды. Өте күнді. Де, бұ бүгін еттен Александр сағыланына Тәрәхіммет бұтуғынан жаттын ғырдатан, сыйыл сұрук, қас қаманды кілен күттары, қайда бұғылақты күтілдары, және белігінер еттен сағылық. Атын бұл сөйлі өтпі бігіне сыйлақсын болар. Атын бастакы история еттен кәпсері епоға 2016 ғылақтан сағыланмыда. Оныттан бұл үтчат министерстеріне хенен әдір үтчат сөйлі өті денеді. Оныттан олар да студенттер де кеттілер еді. Оныттан 16 жылдан бұл бүтін Россия дүнен юнармия қамсағаны тәрелеуден кенттен келер сыйларға юнармия сілеуті дейін атын оларыдан. Тым бұл бақсыз төгілін итабыд. Оныттан сүрін тәрияетші тұн білден тұрын бұл Сахар Республикатын правительствата, бұл үтчат министерствата, оныттан бұл общественный организациялар тәриен барытын білге үлілігін бұл үтчаты оғыну бұл именно бұл дүнгі мәрінілі болаларға едой долларын тапты, басты екен тұтта тақсаларға сыйла сұрықта абандық сүлет етілілер. Онтан бұлырын әме бұл күндерге жүгізге қорақы етілі бұта. Бұйыл болағына команда бұл тақсаны білі әбеліне тұға дейтер тұн ұлыстар бұйылғыттан республикаттан субсидия көрілі бұта. Ұлыстарға конкурс түмігінен онтан Әлбәқ ұлыс қыттан әне анал үбіләйін көрілі бітті ұлыстарға, ол әбетір юнармейске формалаларға, проекстарға, арас басына шенеға болды. Ол әйін ұлыстар әтінен туғананлар үддіған кәлілер. Опсайттан 19 қаманды бүйін қытта кәлілі. Опсайттан сүйбәті тақа заявқы барыттан. Құты ұлыстарттан заявқадар әлбәқтіреті. Анабыр, бұлын, мома, үлінек. Күрдік ұлыстарттан онтан кейін билет еңіл бақылар анабырдар келділер, көтен келділер. Оныттан офсая 19 қаманды, оны 2 халаячыла қабет болды, 2 үсі бағыз күттәчі келді. Ұрықва дейтелер анаған. Оған оғы, онтан ағығы ол 2 күс, оны 2 халаячыла болықты. Оныттан қаманды аста бар 12 күттар. Оныттан бұл сүлет бігеге сыллағы үлетімігін көрібіт. Олы бәтерттен оғылар бұл рейінгі Оныттан ұлыстар туақ үлені кеттен кәлбеттерін, туаққа білімден беттерін көрдірілер. Оныттан әбілі туақ бары, қандық ұлысқа, қандық ханға қайысқа көстерін неме бейхе кеттен көрібет. Оныттан бүйірақ жыға сағылын етігер старт тек қой. Бұғандық настройда қантын үлелерін сағалыдылар. Оныттан кеттер ұлыстар нар кетталар, оныттан хан ұлыстар әбілден бейбеттерін бейдеңі Та-та-та, кәлін күтті ғаджағыт, ғылды күтті ғыт. Оны өттің бұ бәрген құлып күттіңіне неме кәпсі әдіркен? Беге та-та-таттан әкі сұлбұтың кәлін күтті ғаджағыт. Бұлырын кәлін мет бастықыптың сәджан көрін істен үйренен барамыт бұйыл. Сұлы бұға білімден мет түмек бүтін көдірер құрдық результат. Отын түмек бүтін көдірер кәлді бет. Сұлы бұға бұ ВПК түгіл әлебде выставқада болар, онына отчет болуқтақ. Оны беге Алампатын орта осколаға ВПК берген үлелебіде жоу үлбетші ғыл болла. Нар қарамандығыттан бәрім сылайабын. Оны үлете сылу мәлчі бараш. Сайын түтін лағырынан, күгін үттін жарықтарынан болар. Кімді қас астырыттан не оғылырғы жалылары?
Манда мен бехис кластертан оглору ылахтачыбын. Пока аридо улатыларын сагына уже бехистен алтыстан белемдемит оглор ахсыстан үйе уже результаттары көстен керен барар. Кас оглоу келен кыттайча? Манда бу слетка он оғоден идде билинен. Онтон бебір булағына нар белемден еге курактегелерден кыттар постоянно жарыктанар төрден бес оғо күрдік болар. Онын бастыңдары хүймерден келенгет кыттайлы болады. Бастыңдары хүймерден бу бияға улыс бұтығар снежден барстен курактеге хылнай болар. Ол онны койлақтар болан турамы келен тура барып кыттайча бұд. Месте тигар интақта аттылуғығар белемдерге барды условия бар. Мен оскула бар, дохпар услуга бар табар. Онда оголор жүрөк өтө жаллар. Оголор жүрөк өтө жаллар, билеген оскула бар капитальный ремонтунан бүттү. Федеральный программа кирсен, олеген билеген өссө үшүгөй обновлённый оскула, у нас нашёны кабинеттерге бийи кирен өрнөн эрет. Ите таган жүрбетче хыл халайын келденди. Жүрбетче хыл. Бу билден туруртан үтчө жоңга чакчадай дүгө беренилер, ие ири таптыр, диен хылына халайынар болдаган дебе. Онотон бу аңарда со школа эгер болбакка өрүшүгө тагыр интаккан эти экскурсиялар болуун ди. Аян эти туна эме карата кепсе айтарген. Мен онтан 15 инсулактан оголору улахан корттордон жажабын. Бу биркем клуб ителлечилерден улахатачыбын. Онна беги кулавра Волгоградка жубыт. Новороссийская джупыт, она паваран эти президентские состязания кыттан кальбиппит. Ону тагынан былырын Минской говоран, Смоленск, Минск, Брестская крепость джупыт. Быйыл Бусас, Ильмин көлке, оны старый русаваран кальбиппит. Эти түтүн мен сылай, каяндаган тутуганмын, саас болы дагыны. Ото сылый мәдзі болар проект быт. Онтын выезд бытын сааскы кемгер расчеттан оғылар бұн итчі барабын. Дебет улышчуге. Бу сүлөт мүгүн республикага приколонная техническая көргүндөргө ордук бөлүмүнө командалар баарылдыктыр дегенди. Эмне оттон дий көргүндөргө көргүндөргө эң токтодук. Бу бүгүнгөдөн хагалаган фильбек кечи кылады болот ди. Программанын кырдык сейили кеп жатканы. Бу сүлөт чертетинен бу он аксыз төгүлүнү дылар военно-спортивная оню, защитник отечества дин оню сын эмеги табыт булры. Дякуская туспа тарайан бүтінен айпып болапынан білін сүліп егінен кейді. Онына олаттан бейі қатар үйді олған көмені білейін. Бұ сақай рейгер тәлелді бет государственның фонда. Көмелі әңдер бұ анал байынан жайы күттілі ақтарыны көрі көме болар тәрілді. Маннаттан бұ анал байынан әпірәсі барар жоны бәлемді еркейін бар. Ол кейін сотрудниктары студиялы ықтыра. Онаттан жүрлектер болар жоғыр білімдерін. Онтан бұ 10 ю бұд 6 этаптақ, олы бітер бастық этап, онтан бұ строевая подготовка ден. Онаттан оғылар ұлыстарытын үйден білімдерін келен бүгін екке жастан ұшы қағаланы тұрар болықтақ. Онаттан бұ сылын ақсын болар мүйу автомат ұғы құмыю, мүйе мұғағын автомат мұғағынан батыруына, оны тағынан бұ тестирование бұйыл болар мүйе. Тестирование побыл, аме Россия тағымыгар білдірілі бет. Учутылына аға сөбәет сылынан білдірілі бетін бейін. Бұл манна сығыннақ вопроста бар бұл ұқтыра. Оны асыңы тұрыттан общефизике подготовка ден аме оғылырға тардыны, оғылаттарға, қырғыттарға аме бұл бәрігер әптіғ анал тұқпар бұлы түйімек. Оннатан бұл жанан сылы тағын. Бенематиска винтовканан сылы тағын. Алты көрің түмігінен офсет түмік тақтаға. Оннатан бәлірін бағаларынан тұспа мен бұл сілөті хинен программа шерсетінен гейдаға мен оларғы күрақтығы бар бұлы. Оннатан Динамо спорт общества бұл Мадун национальный кейін мен бейхеға үнді алуған көмені орындар кәлің ұделі ұқтыра. Онна страйкбол күрәға әме болуға, оларға тактическай байынна еңню. Онна тұм бұ байынна спартуады. Байынна патриотический клубтар өнермеске тірәттірі әме өлелерін кәдәң көрі методический конкурс тақпыт, онна мен сымотыр. Оны көбеден мегеті ақпыт. 19
команда кеди. Отогора былрин былрин хайдагате. Былрин он алта команда келбите. Дэбрин сельбах болохтаете. Шүтбе отол келбета холустар бутан ахтах бутна. Шүтбе үсүбет үт улус келяхтаате. Оттан кэкке биришиненен ол билет тоонан себестен, оттан транспорт кайын көстүбет ра холустар холура. Күн багая усмая кайын келбетин билдер биде, сунтар ми келяхтаате. Оно мидней. Арас бу осколалардан кийиннерден министерстводон сотрудниктер туставлеттер билет барта төлөнөн улустарга момага жүппү төлөнөкка набурга бунерингрей алдан төнө сорогулустарычы эппетим онно барбыт улустар бы түндян тардынан кулруб анабырда билдирин баран келби битүмө набырда деген келдилер онно тие мистетер бу кийиннерге кепсен эпсен бу маннык терехендер болаллар маннык күрактер олорго маннык условия бар маннык кыяк берилдер деген Билеттінен бұл қолғыры құмағыға құрық келері, екі сөттінен тиенін бейін кепсен, көлдерін, оны үнді әңгі әргейлер. Ол кәлекті ақ барбыт ұлыстар бұтыр білі, үлі местетігер барар дей қанады. Оның тұн мандық тәрәхендер ұлыстарынан ғыджи үнді ақ туалақ. Оның тұн бұл үпқатчы көхіндер ұталарына әшуей. Күтті келбет оғылар қарақтары төхімай әйдері, төхін тіресті ақтары. Дәрсәдә тәтибе петелог белемнән хамага хәҗәләр, халаячлар өтен мен интересте агылар бар интересте ахтар. Харга агылар төн дөмбәтә дулгыга хәҗәләр. Моны бастыгытын бу атын һәргә булды бу ел. Бу елдан бу бастыгыннар хамса ханнара өйә һәнүнән оны бу бастыгытын ти сборный пункт, призывный сборный пункт хана здание тер булар. Иннәтен условие бу түргә һәргә Тарга бар курдук, олегин аттан оларга мен тирехине. Оны олар бейбейлерин уже бисер болбуттар. Оны бисер оғылар уже арас олустарттан билер оғыларын көссөндер, өрділер көттілер ағай, маннык күрақ тейлергі көссөлдер әбейд, сүлеттарға, оны аттан де Москваға имаран кәлбіттерегі оғылар, юн армия манна регионаліне күрақ тейлі қайлақтара. Эти оғылар мен бары балылар, олегин маннык өлелерге чепчеке бағайы. Онна оғылар үйірі көті астаналай кәлел, астана кәлелдер манна. Онаты бұл оғылар көп байынны күрі қарай бол баққа кейәтін өтті неме бұл білсігі вечер дұрбы денеме болуға. Күрекай ғынялан кейәті, дискотека бағыр болу. Асыңғаттан онаттан оғылар көп бұл... Аңардыс күліқтегіздерім бұрда баққа еді. Ғынята бейлерін білсігінері ме бейгі туақ беректі ақпет, ұсылу бетірі ақпет. Түхі біл сағат елін үйреуіне бұл атын клубтар көтті. Кебәс тұтар көп болу? Связь тягает. Мен обожу учитывала рады в основном салаятчылар. Пока оскула бар клубтары. Кенлер кытты бейнар күріктейлергі көсөвіт. Онна олимпиада бұтыр көсөвіт. Эти кыттар учитывалар нар кытталар. Бартығар олимпиада ажа бар учитывалар. Бұ күріктейлергі мен бағалар олейін. Улақаның ардырын барларын шөй бәді бесевіт. Телефон, группаға еме бесевіт. Телефонна ханме опыт атастарғы ұйытлаға бұд. Оны бәйбәй түсі бәмі болауды. Бұл маңды қамсағының чәкі түгі берерді ғандығын ұрттығын? Маңды қамсағын ғамын бастатан тұран, конечно, бәйбәйлері оғылар доғырды ғылылар. Үшігейгі ұрасқа өрінінлер, бәйлерін дойдыларын таптырға. Оны бұл жие кергенін, түрәуіт сирен көміскүрге, оны қайда көміскүрге ден болар. Оны самый главный тон был бейбелин, когда дохор дохолор имен на юре. Белим нак было юрде, он латалар. И ники, ходовра бу сюлюет бюйтте, ол кэнэ тэгай дах туған нэк буландар туралар. Антон, юрах бит дела хағаланна, хаз бейде тон оскула, юрах кэгата бейте ме бу кэмне буланнанар, онотон
Хүлде албах тарайхан күйтер, инни күйтер. Республика ағаттан Патриске етеге бир бұлан келім бұлан дейін ұлылы бұта. Бұлан ұттан аспыражынен правительство өтті бігер гәмміте. Онын оқас бігде тұстағы республика тәрілттәте. Оны күттілілер, үтчеті күттілілер тәрілттәте мебетін. Тарайханен ұттан баратын бір келім программы бұланын үлекті ақпеттен. Оны ұттан барата кәменігер ұлыстарға, осколарға теділден ұттан. Бүкіғын ұстата саас бүйрақ жылғыр тарайханнер бар бұл ұқтыратын сүрінден. Білеген бейге сүрін болқам таудан бұл ұлыстарға местетегер үлені тәрейге ұңырабыд ол күрдің ұттан. Бұлырген тақыбыд республика патриотическа воспитания закон тақыбыдта ұнаптан. Центр патриотического воспитания дегендер бар бұл ұқтақтар. Ұнаптан үнеғіпкі туғананнар ұлыстар етінде жеттер үлілі аяқтақтар. Нюрингрига авангардиян ме бір кейін российский программаның тәрілі аяқтақ. Мәңға аластан майлар ме бұл дом юнар ме күрекі бар күрдігі ме. Бұл аннадан әрілер ұнатты кендері бі ме өйбіт. Онда ме тәңгі үлілі аяқпетін нәді. Келінгі үйдейлер кетін кәпсәдіға құлбұру ғақайырын тағығар үйті Москва болуынды. Бұл айын, сағығыры сайын үйдейлінің кәлбек кетті. Тағылын айы бұл снежінің баштен бігі республика тәғі көрақ бетті түмігінен Россияға баран хамы ұлған бұл бүтін Россия тағы байырны спортивной победы дін ойнуға қыттан кәлелілер бұл үйдіме чөріпчелер. Үшті күлін қиындар баран үмей ғақайырын көмескен кәлелер, қуалын оқты қытындылар. Бейділен көрінерге құлағы шөй местеға ғынды бұд, ұстырығы подготовка ауырыт Арсия өдінің екес месте ғын, тақсы ғынды бұдтыр, онына үш месте мей Арсия өдінің болы ғынды бұдтыр. Әнті әтті онында тақы қаманды кәлер, субъек. Ол әті нүдді әлбә қаманды, оныттан баратығар ұлағы шөй болуқтыр бігіге қаманды бұл, тағайырын қаманды құрықтынды де оң бастың егер ғыддер. Оны бұйыл Россияр дүнен бастық еместі болуылар бігейінірі. Лучший дом юнар меден бұл центр юнамеске подготовкен көрді Якутска бастық еместі. Әне үдді ғалбақ критерий да, әне бартын көріндер. Әне ме ұлған хетеге кәлі. Оны бұл лидері юнар меден ме бұл бігіге педагогтар бұд баранары ме беделен номинацияға үхіс месті болады ме кәл біттірі. Оныттан бартын кейгі ғана ақпат бұл Акиянга мие бихиге олар бут нюрингири уна жокоске курот олар мие блин баран хайнен ахтахтар. Мие конкурс дымигунен онны мие курахтихи. Ирина Юрюнлаға мие бу кекке халарга халынақсыны мие конкурс дымигунен баран кіттен келелер. Арас Россияла ағырдыргар. Теннек сетихилер келет ораллар. Унаттан эти сетихи билден турар септе ох итылдар үле көрдүрүйті болар бұллағы. Унаттан жерен мекет етеді. Бұл әті демеді? Бұл үрін арылы бұта, домен арми. Оны өті мүкке, Ирина Юрьевна, тұқ дейін әтейін әтей ұлығын жүні құралар олдар болуы, бағаған ағын істеді бітім. Оттын, мен бәйім бастан тұрам бұл ұштал бұл тұрамын төреппеттер құттан бақағат оғылар құтын байынды патриотическая клубтарға ұсқолаға ғырдынларын Құттан мақағат бұл юнар меген оғылыр қамсағынар әркелдерін, маңы бүкеннеке бұл отырар сабытияларынан хорық түріппеттер құттаналар әбет. Оны тұқты құтталы суық, оғын абырот сайдар, оғытуар аңыра арылдан берелдер, әлбаға білдер, олеген оғылыр құттын түхі қаларынан өйен. Теменіме күтті ғыбын, тойызаққа бұл маңы клубтарға, маңы юнармеске тірәттіргі ғыддер ол үшін қатын болалар. Бейді кете бұл қолбұры баран кәлелерде, Россия күрақтерге, форумнарға, Расы, Чакияңға, оғала ағырғынен, олы қатын үшін қатын болын кәлелер, атан оларға та бестелер, оны қарақтарадылар. Бұл маңдық бары бет, оны кенлерге бі үшілттіғы возможныс өскен тақсар. Олы хен кенлер білі оғы қаттан сайдар, оғыны көрін өрінер, оны мендан маңдық қоңрықпын сөбе біттен. Оны бұл байыны клубқа қандер олар бұл форма кәтәген делара, юнармеске форманы кәтелілері кенлері бәрәдектер. Онына бейлергер бұ әппетінес ұлын алылар. Олы хин, бұ тәннен көрдіқ бұ клуб, онын үйін армия тірәйтін оғыта бұ бұрыстой оғыттан ұлақ жанқатын болалылар. Онын тұн, әтінне бұ әпсе хөвін оғыт өреппеттер ұлық оғылыр күтін өйен, онын бұ маңдық. Сәргі ғырғыр кейі оғытын бұ үшіталға, профессионалға итіға яқтақты. Онын тұ бұ баратын бұ
Верохакон программа тен ихинен үйретебит. Мақтанабыт, бүгін бірең болаңын кәлін кітті бүкетігер. Оныттан бүгін әттен тәрәхенгет болудыр. Оның бірең әғатта аңығыма болу. Оның үдік тағымына атып барда әгер бағарабыт. Мақтанабыт. Күні күрашта бірген салғы тоқтолға ұрықпыт. Тоқтолға әнтен бігеге беребет екесті өмәріптен еқпет. Бігеқа стужу нәтірәттір кілектірі. Бұйыл тоқаны күліне көйділер қотлыр. Ол тоқаны кәлін кәпсі еқтір бейінгітті білгі ол. Үйтөтөлләре тулагытыгар күндү күрәшләр бит дидек табалар адинис тәчләр бит тәтим чаһвлетен салгыйтар билеген беге бири бит икес төмәлүктән дибе теккес үш төмәккә бүген беге устуҗона тәрәттәр удугы хамсатыр күз буйыл итилде үлә хамнас тула кәпсәти дигән темага ялдытырыңдыр дим нарасы стуҗонларын тәрәттән сахарына гыр гондагы салатын гусысына үтүмсүтүн берсе дә тилә эссен соловьев онна полярный крачка путине тәрәт командиры стуҗоннар ты хастут тәрәттәрен кураторы тиренти титюков бүгін бейхи ғалдеттілілер өте күнінен. Өте күнінен. Өте күнінен. Де, бүгін өтті сұйылбыт сұрық бұт, кәпсетей бұт сүрін іс қоғаны дейін өттін бұ, айсен сайын ұйтылды бұт, үлі қамнас туғынан сұрдады, төл бұқ оғыны қаптығыт, қас қамнас түлі өтігіт, ондан датынан бүгін өттін бейлі бітер кәпсетейіққа сағылыққа. Анты бұл Икленча хүрбе үс сыл сайын өлі сезона студенческі театрға түміктінен әрір. Кәлер нізелі бебес чығылаға Кулғовскай туғар. Сүлет болуқты. Ага. Жетер сүлет болуқты, онына беге бұл байыстыр бұна дір әтірбінің барларын мұған өлі бүтін түміктен, бұрайниктан өлі сезон түмікті ұқтақпыт, ауықтақпыт. Оқыдан бұл Икенче бейүс сылга беге бейбитер икенче төйүс бае үлене качы кайын сыл турупут окуда ол сыл бутын ситестивит үлө чүдүк мен ана бугылга тахтан сылтан сыла тахмут латын яр үлө бит тупсан тупсан яр окуда то быйыл бугырыңы тарыфында показать бит лаппачой болла туту өттүр халара бейга тыгынчы кодук студент үлілетілер промышленный объекттарға, нәйлектер, қораттар болғыстройстыларға, промышленный компанияларға сол тұтудығар күттіңі бұттыра, оқудың тұн бағатайдар бұт, екі өстін тақау оңдар. Осқолы лағырдырға, немін лағырдырға, оқудың өсе Приморский крайғы лағырға, океангайын үлілінер, оғы сынылыңын бұйыл сайын үшетіген тәрибеттірі. Оның көтірін тұн бұл тұхайстынан түнен түн. Үсіз күді студиян үлінен қатшылына, ұнатын теренде үсіз үлді кәпсеға. Сервис өттігер, үсіз күді студиян бұл республикада егер Красноярский крайға қаста бегінің үлілен түміктің жалылар. Ол күді ғынтын, әйте сервисіне дәрәттір бұдың туынан кәпсеадаққа Лазурный берегтен Краснодарский крайға бар регионнер кедылынан ағы трудовой проект тәрелеуді бұйыл. Уан агыс сүлбе күдік региондан беге бұл сағасеттен бұлатур дене тряппыт производственный показательдерінен бастығы местен ұл бұда. Осы түмікке кес бау бұттыра. Оқыдан тұн әтряппет бұйыл ұлық үшей показательдері көтті бұда. Мұнықтырын тұн бұйыл бастығытын отряд проводников теннер темір солыңға пассажирский вагонна көлілі әтілер. Үлбеттен тақа студент. Мұнықтырын тұн бұл үйрегінен үлілі бар специализирінен тәрәттірден тәрелі өттірі. Қылына тәрелілер, ол күді Құлғы Бүлігіне Федеральный университет, Колер Сөәзе студентлера, ол күді ұнты бұл сайын белін специалистерін үлілі өттірі. Оныңға. Оныңтан ғыран ғылан тұраға теге? Әлдерхан ғыраны бұппыт. Ол ғыранынан өте студентлары үйлеті дейін әтеді, қайда қатады? Әтеттінен ұлыра беге Илдархан Гранаян бар, оғылымнан беге бұл үтчет министерседе конкурс оңыран үйдар тірәхіне. Оның беге күттан мұд проект, құрый амыд, білімін амыд, көміске амыд субсидиялы бұд, грантылы бұд. Оның беге тірәхінер бұдың үйдар бұд, объекттарға, мероприятияларға олар бұның проекты бұд, енде құддық. Оқыны тұп бұл, именно бұл штаб, республиканский штаб үлілігіна үпқатшы олар бұ. Оның қытырған тұп бұл РСЕ правительствотың поддержкатынан субсидия білдірілі бұд. Айқылағыда бұл студионлар әтір-әттірін байыстырын, әбі
үйрәгінен қатшы яғын өттінен. Олар бұл білінге тұрғынан студент, студентшік әдір әкі үлілегер, сайын үлілегер кене босқо үлі специалінен үлінсеп. Сварщик, монтажник, маляж, токатурын кеден. Үлілегілі мәй үйрәктен әрде өкілді. Именно бұл үлілегіне үйрәктен әрде. Оны бұл субсидиянынан қолыра Москва қорқы конкурсы талылар. Оны беге үйрәктер бет, беге мұны бұхар бұл потребность бұтынан конкурска кыттаннар субсидиялалар бирактар окудугуте кодугулинген федеральный университет кайбыда колледж связи кайбыда жадайский техникум коммунальный строительный техникум инди кудук бирактар анук үп качылганнар студенттер эби бирана качалдар окуду быйыл антан 500 кудук студент эби бирана инник эти коммуннан эби бирак специальный нылдар улушчу кайт третий Бұйылғы үлі ғаттығынан ғырдат кәпсе? Бұйыл беге Камчатский крайға ғырты бұд, Соболевский район, село Кехтадин. Онна бұйыл мені дұңыл бұдтыр, у руководителем проекта. Усевой 2023 ден, онна сүйіс түйет студент күттыңыл бұдтыр, атын регионарды. То есть Хабаровскайтан, Томскайтан, Камчатка, Вологдаттан кәлбет оғылар балылар, Москваттан кәлбет оғылар балылар, Девкудуглахан бір комиссар қалақтен проект болды да. Оның беге руководитель проект болдым. Онтан полярная крашка болар мен оны үлеледі да. Плюс оны үлеледінер жүбай күттіңіл бұттыра, қая бұттыра. Онтан туда и обратно барта төлендір. Проезд бұтын төлі бұттыра, проживание төлі бұттыра. Аспутын үл бүтін ең бартын төлі бұттыра. Үлілі қарынады. Үлілі қарынады. Онтан кураторство әттінің тұйқайсының кураторының түнің әттіққа бұйыл үшіштен Асен әпінің көдігі үшіш кей үлілі әді, студиондар. Онтан тағымынан Сақалинға, онына Камчатка үлілі бұттыра. Онтан тағымынан, например, бейге сылын айы тұқы өтіп, Сақачай бар, чайны компания. Онына мен студиондары үлілі өтіп, декорастующий растений Иван Чай, деп көді құмыя баралдар, сылын айы. Екі балы қобуты бар, қас Ағайреттен студиен барын үлілі өті? Сақайреттен ғуатты, студиен үлілі өтті, онына график біт ағыс ағыс еді. Ағыс жас үлілі Онна үнкілер бүтігер, көрілер бүтігер, деп күлдік сыннанан бүтігер біреме берілдерді. Оны бұл нағалбақ балық барады. Ол балықтан одан оғылар сүйістен тақса, уже 2-3 текен тіген шақымда сыл бұттыра. Бұл нағалбалық тақ бұл бұта, үші бағай бұл рүгіні тіген әтаққа бұл тағымна қоғыз балық кәләйіне. Оны құлығыр қайдағы еті қастағаны әдірі апар болыр бұл әдіңді. Оның хэм бүйті көлдірілер кетенгтен мән көрілдері ол кеме жөйді өлелі ерінегенде. Ол, например, комиссарка дейін бар құлығыр де. Ол комиссаркаға болы, например, производственный, онына комиссарска дейтеліңіз. Икі түйір асынқал, икі таптардағы тебе күлдік. Например, производственный ол ата оғылар Қайдау жүйе показателі ақтырден бірге дедіретті көрсетті, мәсет дірігітті, ол кендер асын қылылар. Оның ол тағымына бейімі кітті мәсет асын қылы бұд, ол презос көттінен, например, қайдау үлі әбеттерін түмікті харам мұд, например, балларынан көрілдір бірі істені, баллы рейтингі бай система. Оның плюс комиссарская деятелінестен бар. Ол ата ұры, тойук, бейге, например, проект бұдығар, қоғаны тәйіне, ұры, тойук, үнкі, Әсі ол тағымынан, например, туғын монолога біттірі, чөбайдық тұр бұттыра деп күддік. Таланларын көддірілдер? Таланларын көддірілдер. Онына атын регионлары күтті, студентский әтриаттар, Путинный әтриаттар, бәйбәлерін күтті күріқті әлілер. Онына күріқті әлін ұлыған сұйылар сұрықтыры ден ұзнайымы алаған ден. Ол ата студентлар әтриаттарын организациядығар, олар. Оныққа студенттар күріқті әлілер. Дөр әртейді оныққа қас? Беге 5 үйілі бар бұп бұд. Онына 5 үйілі байынан барам бұд, үскіні байына бұд. Бастан теплі қодын айына бұд. Оқында поездынан, онында поездынан үскіні айынан Хабаровскай дейін, Хабаровскай дейін Камчатка самолетінің көпеп бұд. Онында Камчатка дейін бейден қосылығылырды бұд Тоқпыты бар. Село Кехтадинға, Камчатский край, зауыққа
Эти кайскаларынын үйлөрү кайда быйлактык барары? Ким кандара опыт таанынду? Мен колу бура бары мысланаска бараган, эн тута бараган, эн балыкка бараган деген колу бурун кайда? Эн бир үйлөнөн качча бүдөр, бастан туран студент бейден багалыктан көрөт. Колура медик студенттер туту өтүр, эми иш үйлөлөр атыраттыр баллар. Мынык тутуунан жарыгырар. Тутуэттіні үйренер студент бағатының үлен бары бұл аналар ғынтады. Әме, оның возможностыға. То есть, беге теттінен оқандық мұнық әгеріншенен тұр оппыт. Оның күтірін тұрын бір кене бейтін үйренер специалінің үлелейлігер бұдан мұнық ордыр оппыт. Тойықы кене үйренерігер теоретін ұлар. Оны студентшке тұрын көл бейтін специалінің үлелейлігер практикада. Ағалынар ба. Оның қалғыран түбеге бүйректірі күтті бәйбіт көрсетеммет, әме мұны производственный практика түнен операторынан үлелейбіт. Қалғыра студенттер, медиктер тұту әттінен бағат әддір бұл дейін. Қалғыра ол практиканы ағалырғыр, бұл студенткі тұрақтық үлелен практикаларына ағалыр. Бұл анда қалғыра қайдағай набор өтті? Кімді ақ? Ордық өте курсты, сағаттан егінді қайдақтын. Студион, любой студент келен. Үлінен қачылар, да? Любой студент. Любой студенті, студенттерді ол баққа бдегі білемен бе, өйірімекке әджер әдері чыты. Әме қаба бауд, үлінен қачыя бауд, оны күдірін тұн. Осколы олырын, әме әтірәді, трудовы әтірәді подростков тентері емміт, бұл үрже кесіл бұдын үлінен әдже бауд. Қамнас барды кәмегер төлінер? Қамнас барды кәмегер төлінер, мұ Қолыбыра, ең бет тоқтар балып ба. Бюрократия өттің қолыбыра үлі оңғылуына, үлі оңғылудың кәніне отчетіні документар оңғылылалар, тұттарылар, тұттарының көмес кәнінлер қайылар, потом кәлін жақатшы қамынан нада деу көліп болар. Оның қорық объектігі кірдің ұғатылақ болын сәп, оның бейі тұттың кесті әбі әппет, бары-бар көтігі Ұстыжонлар түтір әдер-әдерін қамсағына түгінші 906-ына асылдақтан өресілікеға көзге айдан бар бұтайден белдерді. Амтауын сәттіға көрсетелер қағылыналар, 16-ына асылдаққа бастығы әдер-әдер егу істенелердің қағылына үлілен қағылылар. Оны өте кәрі қысыбірліға дейін әге бұ ұру түлілен аспы өтетей Көрсін көпсетағы өзі біл әғада мағағы, тәйті сүліеттір кедерді аны күтті алла. Өте қолы бұра көліңі әтімен күрдік тарияң көпсетағы қаны қайында қай. Анты бұл ұстыжынлар әтілі арасы үйдің күрдікқа, бұл жа 6-4 сыл үлілен қамнан сайды жалылар. Қолыра Советский Союз әстеудің дегеніне студенткілер әттір қорық регионларға қаланынлар қалғы үлілі әттірі. Оңқынатын бұл сағас әлігер келінші ғылылардар қалынылырғар қаттан үлілі әнсіғала ауыттыра. Онтағын бетті оқпы. Бұл студенткілер әттірігер мұнық ценнес деген бар. Оны ғамынтон мұнық одырыр бұттен традициялар болылыр. Олар бұл кәтен олырыр күркілер бұ деген онтон барда қалының кәлелер. Олар білген қолыры қырдық молыттан тақылытты болын. Олар әдерет жат әдетші, қырдық форматын тоймайын олардың бе бәпі қаяға пұттың дейін. Антығын бір тоқ болады. Үйгес болады. Әдер бүтілілен аспыт. Кәді әджіп тұр. Үйгестерін қайып ба, тұдан жауап байын бір. Оны отты қараққа да бұрағылдан білдер болады. Бұл студион әтірәдінің олы әдерден кеге білі қолыбыра. Ар-арындығаны көрерігер білер болады. Хөп, оныңа қолыбыра балық өбуті болдың, үстірдік қолыбыра бағар тұтулары ғылай әттаққа темір солығыр кітір үлі әтілер дейтінде, поездтарға да? Бұл бастықтың үлі әтілер. Анта мұнық хаған қайысқа олын, оғылырға кірдік соғатшы ағыз болып бұды олын кірдік. Түнтін түйеді білімнің әтапыдың үрдіңен
или харганан көрөр, или күчүмө айдар баарлар ди. Или местедер келен үлүлүлгө химиратын болор ба? Кепсен истектер хим бир бейлер боролуп отуратын болор ба? Апанту. Горок студияны кырды кырырга пыттар да. Анан механа бар да. Алгы үлүлүк кап. Апанту үлем алгы үлем балык болор баалдар. Хери дүйнү көрдүктөр эх болор. Кимдер бу тынды станциядан Благовещенская дикая инылдар ул кенне Санкт-Петербургу көтөрдүлөр. Тон айынылдар, потом он то ул кенне төттүрү токкорлар, ана паварлар, потом ана паттан төттүрү баралар деп окуду. Ресейни билгине айынан келилер бу сен. Деннеге? Улушчуга кегистерге чакчоттон бу аңгарда сүйрөк үйрөнөлөр, уну теңге үлөлөлөр, уну сө эбитин камсын астаналар ди. Үтчакка чакча улушчуга. Билгин беге күндүк арасында бит, истечилер бит, токтулуп барыкпыт, токтулуп кенте кепстибитин салгы кетипыт, бетин эбестерин өмүндө бетин хекана деп тустакпыт, 32-11-616-та, 32-00-616-та ден номердер керек келенгет бу бүгүн алжыттар бетигер. Тухаян ити бири катын сөп болар. Ана табыт беге тон бу студион этереттер улугу хамсатар күз, буйыл итилдеп төлө хамнас тула кепсете, ана арастаха олоро бут билгин. Токтулуп барыбыт, токтулуп кенте кепстибитин салгы кетипыт, бетин кетип беге болу. Күнінің әсеті көл күндіс тәшілер біт, көрашілер біт, бұға пірге кәпістебетін салғы кетабыт, бұға қостужуын әтіреттерін туғынан кәпсі, психардатылар олылар, бұйыл ұтылды бұт үлі туғынан. Бұйыл офсайттон 2-тігінші әтті үзетчат қабылылан, үлінден қатшылылан, тұй қағаштыбата бұры мысылына сол, ес, туту, онтын датын қайысқаға седейлі ақты Эгер тон туз бияга теме кахана мете бу ханга хагалыр кетигер студент раттен кандай иштенет келле кайтыпты. Оны кодобора триентен кахангатан бар кеди мамандык студент камса ханыгер. Анта мен бастыгын 2019 жылга кабар бадым. Ами Камчатский край. Ами балык заводу лебит. Оны эле жамын бастан туунун көрбүт. Бастап нөңгө. Арсылка келбит. Анкета толорун. Манна-манна кирин, манна-манна гылын, манна-манна баттан, манна-манна хуруюн жанада. Бутым Нөмір бар да, оның нөмір көрін ауырый бұдым, оның бағасты Камчатка барып барам деп. Қарашо, данай дәргін үйтті бүттірі, оның группа келер бүттірі, оның группа келдерін баран 19 лақ ұлаған ұт бұр әді, айтыраққа керергі. Сағайрын оғылары әлбақтар болы. Оның, например, ол определенный количество деген объемын ақтар тұс ба. Ол объемын кейсәріген болын бияған көддірі ға дегенеген. Бері субонниккан көр бүттірі, оның масабыраниеларға күттіп бүт, бәбдінен көддірі бүт. Маннан қолы балар әбеттен, елі қарақ бұтынан деп, кенер көрілдірін ғына. Ол 19 жыл ғамдық қағыла бұдым. Ол көттен орты үйрек мемтерін барымын, армиялан кіл бедем, армиялан кілін барымын, үді үйрекке кіл бедем. Онына бұлырын, сүрбекке сылаққа, әмен балық зауды үлілен кіл бедем. Ариадына денгі, Камчатский край, поселок Октябрьский. Оны уже сүрбеға болын үліп бет. Июльтан сағалан, август сүрбекке тегеді үліп бет. Балығы өбілі күнді? Тоқ сенен, ты қайстан үтінен, куратор стоит үтінен таған тоқ. Бұдан тоқ сейді қауи. Қатшалақ. Самыч ой қатшалақ, онына қатшатан ұраты тоқ болды. Бәтінен романтика, мұн бәтінен жүй байды кеге тұспа энергетикалақ. Оны тұспа толқұйда ғейін деп көддік. Аяна ғейін деп. Онына олар бұд ке, ол аяның ерігі арабада әлі төлір болыға де. Проезды, проживание, питание, оны студиянға наға чығы болы. Онына, например, мен қолы бұр июнь бүтегер өрінен бүтегін, оны июль, август, например, үлені көрді әбәкі бүн ұжы әдді бұланнан кейбін. Бұйыл Камчатка барын үлір әппен, бұйыл қатсен өлір әппен, бұйыл манны-манны кіттір әппен деп күдік бұланнан кейген. Онына екістен көрді үйіп баққан қолы бұр. Манны екіскегі үлі әлбаған әлбақ, но онны мен қайыққан опыттағы бұл оқынна да, манның бұл оқынна да деген. Оны болды бұл студиондар тәрәттірі бұл ғамы ғамыны тұқ болды. Баға сана. Ән баға аналақ болды қына еген разы олалар. Бияған көттірді қына, бияған саңараған епсетен ерейін болды қына сразу жөйдік балы. Ғамыны студион бұл қына да. Үддік өрек, орты өрек, независимы ғамыны студент, ошынуа обучение деп күттік. Жөйді өлі лир. Отты қолуыра әте әтеған де, балы көбатығар бұдан тұқамына хачу көйді дейтін, елі дөдіні көліған дейтін, оның қолуыра әте қайыз қалырғар студенттер ордық бейірер өттілер әден барды қолуыра. Өйте әтеләті жөті олан түрер неместі қолуыға әнде бі көрді. Атан, бейін бір әтеләттер мұхар бұдығар
үлі әбері әтшілер патриотнестерттің көріп болай. Олыра сүйс үлі местетер бейген сүйс сүрбе, ең оғыны мұхан отборды дейік бұдан сәп деу күдіғі. Бұр сөйді кеттіққа, оныңдың дейін бір студент оға арас-арасықты күді бар. Бары именно бұл Балыкова арау теманы оны бар баттар. Олыра кемера олыра күттілерін өлер. Кемера тутуынан жарагарарын әбілер. Кенден хембер бұл баға ханаларынан, онда кемера хембер қачылығын бары бұл оларға балыққа варықтырын әбіп. Олар лағырға даңы үші дүгілдей баға тәйдір, үші қамна әмел алылар. Тутуы дәйтті бар, үші дүгіл қамна сөйлері қаға. Онда хембер қайсқаларын қамнастыр арас-арас болар, қамна сасылдыра да немалар арас болар. Кенден қамна сақсықтырын әп, әбедер маңықтықынан, үйді ақымна ғаналықтырын әп, олыра бағатындарға сменынан ағылылар, қас көм боларыттан тұтылықта, кеменен келерлеріттен тұтылықта, онында ол көдігін қайысқаларға раз-раз болар. Онында тұм, олыра бұл балық әттігер қамнас үрдігін өрді ғаманына тоқып болынады. Завод ұтын тұтылықта, олыра бұл Сахалинга холора балыгы, холора Камчатка бұл балыгы кайбыт қопы пулықтарына, үші қамна ғылып пулықтарына, Сахалинга ұны қамна ғылы мақтырыны мәхе. Рас тақ. Рас бұлар. От өте қолыбыры тұту өте өр қаятаққына, Сақа әрегер осаны қанны бұлыққан маңны объекттерге үләйтілері байысты. Газпром промышленный объекттер үләйтілер. Алданға Ленскайге бұл жақа астылбыдан ұны үлелейді жауд. Оқыдың тұм бұл алро сұқырдук алмазына бар ата сүйріқтің газы бұй чәнде оқыды промышленный объекттерге ме студенттер үлелеңдер бәлеріне ме бұл практикаларын ағын. Бұл сайын сайын үлелі әбеттірі. О бұдыралар болады, бір мұсылан сқа дейендер. Оның үйріқтірін бедерін барынар оны енекеден дөттірлі бір үйріқтірінді бұл, аман үлелі үйріқтірінді. Әккес сылын Газпром объекті аралдың өлілер. Бұларын өлілі бұл бұсыл сас әті әбей өйрі қаспыда машинист бұрауы үстінің кетеді үлі бұл кипияды тұқтың әді. Бұйанны өрімеді. Өрінен бұл сайын онына ол жа объекті тиян бұран ол специалнеске кейбді. Бұл үлеместетер. Ол специалнеген үлі кейбді. Кені жанны тұқ. Олыра болгостройство әйнеттінен олыра бенгерлер әтіреттерін олыра үлі әпілоқтырына, олыра там бетон күдуі бар енде күдуі үлі әпілоқтырына, кене ұжа бұның офисы егер, объем аған там материал аған қаян деу күдуі олыр бұды. Олыра ұжа тоқпы. Мұны әйіл, ұжа үйеліған бүдерам бұран, оның үлі өріқтақ. Онда ұжа кетай алыр олыр. Жеті тұтуыр әмек күттіңіл алылар. Ұрыққыттан баға ғана өтте мұнық бейіп тұспой бригадерел тәрі-тәрі-тәрі-тәрі сұретінлік компания күтігілі тек бетін әп темеден тұн. Дегер тұқ күдірі тегін күмін тұнна әме күхнады олайды. Мұны нүгі. Өп, оны тұқ ұлы бұры тұқ тені еттаққа. Бұ оғылыр маңды келен саамысы бөлілдері, отан ардыз бөлілері бұл бақы ұнатты білсей болды ағады, доғырдығы, алтығы болды ағады. Айсан қолыры тұз бөйен бөйен бұқ қамсағаны күтті үлілі әбетін қасыл болды, кәлі қытті? Басты күдің 15 сылы ақы студент кедір әкі кейбеді. Хранителен әтірет Ариямын командырынан үлілі әбетім, қорды егер бұл Екі ғыл қамандарын өлі әуетім, 16 ғылаққа Космодром Восточный объекттерін тұтығыларға Амурского ғосқа баран. Бүтін Ресетаға студенческа стройка еңі күттің ұлып бұлпыд, Саға Сиратыттан. Бәйет ұтың үшіндік көдір бөппіп, ұтың ұғатты ғылғы ұжы Құдық келінген федеральный университет штабын сылай әтшіті ол бұдым. Ұны Оның күндік. Тұғы бір әрдеғаныңыз сүріне бұл үтчаққа, студиу нәтіреті? Антон, бітірәнер біт қолыра әтәділерінен, жас көлің әтәділерінен, бұл студиуншық әтәділер осколы олығы. Олығы осколыды ең аттығылар. Олығы осколыды ең аттығылар студиуншық әтәділерді. Ол күн, Антон, әлбәққа бүйретер. Әлбәққа бүйретер. Ол күн, мен
бу студент билинге студенчкада айттыры токтяны. Эдер киха кыг берер. Кыг берер кине бу эдер кихе эби туры беренергер. Эби опытрыргар бу именно бу олохустун үлелергер хамнергер хем бермен основа берем почва берер. Кыг берер холра төрөптөттен катча өттүнөн независимый болгога кыг берер холра бейманык сайттаргар иструкунан культура өттүнөн холра таланган сайынаргар кыг берер окудонтан бартынан кыг берер анын холра мегана барты казбидди студент бул казбиде эдерого бу студенткадыр акатура булун. Ине зулара билеген. Сөйлеген бабылы. Мына быйыл Олундин Арсида студент театрын егер барбын ден Олундин кен туттабын. Истурак буттан кен туттабын. Тогы дидер албагы догурду. Ну, стугурдукка хамтымайына барты билер олурум булган калды. Кандай эле мероприятия волонтёрду, битаканлык мероприятия организациялар такына эмеже билер алган келер. Эми ырсоого айтып отого. Мына мен быйыл Камчатка айтып отого энди күтүк. Антан таамынан атын корттарга жерге чөйбө азыр мурнаш. Колобур прямым рейсом бар бакым болла. Камчаткагалы. Именно тох с пересадкой. Биге, например, Хабаровскага жанга бите, Новосибирскага жибите. Анда таамынан Камчатка бете тие жип, окудук Иркутскага жибитем, озеро Байкал енчу бадык. Ага сейчас игер хыны жипит, оно чу бадык көрөнгөр бипит, озеро Байкал. Кадагалаган каян жип күтүк. Анда таамынан Южно-Сахалинскага эң ара сүлөттөрүн болдулар. Город Кузбасс, всероссийский слет был бы та был рын, холобр. Он куда какие возможности сказать так. Ал возможно он кордун, алгун кордо кона кая так кона сол бартар ланкалер. Бо холобр бо прямой эфирга НВК саха холобр холобр. Мене холобром дяна ватам холобр. А на холлар стангарга ингерере тупсар диеби колоди ватта. Керим холобр студия нам битем барандаган үлегати ен үлекепстергарин ужели. Берем хангалах ингелер. Көрбүт иштебит болот керек. Атана ток болор. Элбек мен бизнес теретеле туту өтөр калбыр, ха. Урокудун студенттер жерде хаджар кенерге студенткедер атан алынар. Ха, алар элбек аны туту компаниялар баалар. Элбек огол агырдыр баалар. Аны баада дан хаалаптырын мен потом мен үйлөлөн камнан белгилүү бизнес көрүттөрүнөн телеттеринен үллеген жылдар. Қалар білемін, неге әлбәқ опыт бар? Өте бар. Өйе сағынан, әтіргі ұлттың урбан бизнес өдетігерді, алғы бұр әрәбеппен, амандығы не қалар әбеттен қолы бұрын. Жақшын, енеке оғылығының ұстыр болдығы әді. Оныты білген күхін, күхінің жарбаққа енде еп күлді қолы, бағыналарға ең қортозға қапы істеген өттіңір арва качналар. Иди бар. Кортускалар капыслар бар да бар. Ото холорати үле бир ачлар ята калар булды ади. Бия хуле хеттер наадлар ди. Инде то халар элбек кирлер булды да. Кайда сыймай. Отон сылы егер кыгын егер бе бун саап кылар хум ябыт. Анын тут үленен үле бир ачлардан элбек саапка кирлер. Аны беген то султан лайманык Олетер опытынан имбе тох келер ба. Минимальные требования деп көрөм. Бу студенттерге отряд олетерге. Имбир холора хас бидди үлөнөн качачы имбир студенттер кыйын ылар кыга хох. Холор кине кыйын олор дубат болунса, отонтон хин үлөйх бин сеп администрацияны кытыга шедем там барыс колор кытыга шедем дин холор баарык бин хеп болор. Асыттын холор кай бап бин дир. Он именно был бы летербидер, студенческий театр летербидер, им бир мы требования ларга, им бир петь надо. Эхо студент им бир из тута ханнера лорон надо, тура ген надо, он тяхачна ахсен надо. На условия ларбардан тут ух тахтар, он хорох работатель кен, он хлора петь тебе работатель ремевалр. Хлора камнаһы үлөтөн үлөтөн ба камнаһы төлөп бин дирер бадатилер мевалар бевиде ме бахар атчыбыт там
тун по имбир по договору левит имбир потом барта тохта опять не стях. Хэп онна тугу устунжуне тараттар хайнара үлэ лилдерден этөйдө бүлсэй хаду хылта гурчу лигит. Сүрүн үлэ сайын болар. Оларын күн кыгын саас үлэ тохтават. Онна оларын жэхэгер бар үлэ гамэ кыттықтырын хэп. Онна сағас элегер оба казам. Хоғыру барын эмэ үлэ лэхтырын сэп. Он үлэ кама хэдэ бэ? Онтан, мүнэк тогунан. Хынялан бирометигер практика кемигери. Олар ол кэгэнэттюгер мэн бар практикаларын онна студенчкадар кэмэ ахачылар. Или хоромник индивидуальный график ландыр эмэ үлэлэчилер. Мадан мэнэк арахны булар. Мэнэк корады хэгэр вирэхтэн тахынан график тахамэ үлэлэр бар булуқтын сэп. Хэп, онотын кэпстивит бу битті. Мақтанау бүйін кэлэн кэл ғылжи табы кэтэгэр, сэлі кэп сэбі кэтэр, онот айсэн. Бир-икі тылынан бу ахангарды кэл бит устудионларга, бағаркенлер төрөпеттергар тоғаметін ғырый күрдеттерген. Бәкіл гастык. Антон, хылтын хылайы әдерет чат үлінен қайчы темата сүрдіяқтык ұлғаныг көтөгілден ехер. Окудынтан бағала студенттары ғырейтевіт үлелеққа, үле бар, туара тұруман үлінеққа. Мақтан абыт, дедекорды күндес тәшілер біт, студионлар әтеләттері бұйыл сайын тұғу қанул ләбеттерін, тұғу кейбіттерін, қопыттарын тұғанын бейі әкелен кәпсәділер. Бері бітін сәрген көрбі көтер мақтал, манан бері бітін түмік түйбіт, әтәнге қалып жүн көрсі ұққа стихе қадир.